Governu hasai obrigatóriu komunidade uma-kain 23 iha Aitarak Laran. Governu hasai obrigatóriu komunidade uma-kain 23 iha Aitarak Laran, tanba antes ne'e ekipa autoridade munisípiu Dili hamutuk ho autoridade lokál hala'o ona enkontru ho komunidade afetadu ba alargamentu estrada iha fatin refere, maibé komunidade la kumpre desizaun ne'ebé governu hasai ona. Antes atu sobu uma hirak ne'e, komunidade ho autoridade lokál tenta halo negosiasaun ho governu hodi husu tempu semana ida atu komunidade hirak ne'e buka fatin no hasai rasik sira-nia sasán, maibé governu kontinua sobu uma hirak ne'e tanba konsidera tempu ne'ebé governu fó termina ona. Atu kolabora tanba ne'ebé ita hotu nia dezenvolvimentu ne'e ita hotu hakarak. Ne'ebé se bele tanba agora iha ne'e, tanba ema família ne'ebé ho oan lura fatin seidauk iha atu lori bá ne'ebé. Se señór sira prepara hela fatin ne'e para sira prepara ba semana ida ne'e para sira buka sira-nia fatin. Sai agora. Ami prontu para sai. Kolabora hotu ona, ami rekening hotu ema na'in hira ami lori bá tiha ona. Tanba hori hira ami bá tiha ona sira husu tiha rekening, oke, prontu, lebe tiha tanba ne'e ba ita. Ida-ne'e uma estadu rai estadu, fó ba estadu, estadu nian. Só ke fó netik tempu ohin ka aban-bainrua para família sira ne'ebé ho oan lura bele sai, aban ka bainrua ita-boot sira mai hamam. Agora ho mendadak ida hanesan ne'e, balu la iha tanba oan ba primeiru komuñaun, bá tiha ba igreja tuir formasaun iha ne'ebá. Agora derrepente ita hasai, koitadu. Ida-ne'e ita mós dignu hanesan ema. Ida-ne'e la iha. Entaun sira ohin ne'e, ha'u haruka sira bá beri para eleitorál de'it. É para fasil atu ba sira. Entaun ohin ne'e loron ikus para atu loke rekening, ohin tuku 2, ha'u lori sira, ha'u mak akompaña komunidade afetadu 21 ne'e, to'o iha ne'ebá para sira aseita termus, asina termus aseitasaun hotu, oke, prontu. Aban bele halo sira-nia sasán. Loos atu lakohi koopera. Ha'u apoiu 100% Sekretáriu Estadu. Dezenvolvimentu ba nasaun suku ha'u apoiu 100%, ha'u la kontra. Maibé tanba ha'u-nia komunidade nia situasaun kondisaun, ohin ne'e loron ikus para sira bá loke ona rekening, ohin ne'e loron ikus, ha'u mak akompaña diretamente sira ba iha Obras Públikas, asina termus aseitasaun ida de'it. Sira osan tama iha bankaria, oke, prontu. Ne'e tenke, tenke, tenke. Ida-ne'e. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites hateten, la iha ona tempu atu halo negosiasaun, tanba antes ne'e governu fó ona tempu ba komunidade uma-kain 23 ne'e atu hamamuk fatin refere. Rai ne'e, ita-boot sira hotu hatene hela. Rai ne'e, rai Estadu, uma sira-ne'e mós uma Estadu, ita hotu mai okupa de'it. Ita okupa dezde tempu ita-nia hetan susar, ita hetan ahi-han ita-nia uma, ita husi fatin-fatin, ita husi foho, ita hotu-hotu mai okupa iha fatin sira. Ita okupa, ita la husu ba Estadu, ka munisípiu Dili, ka autoridade sira, ita dehan lae, ami tama lai uma ida-ne'e, ami hela iha ne'e, depois ami halo atividade ka kualkér buat ida, para depois Estadu presiza ami sai. Ita la ko'alia buat sira-ne'e. Estadu husik hela, ita rasik dezenvolve, ita halo ba ita-nia vida moris durante 99 ka, ita okupa to'o ohin loron, ita-boot sira okupa iha ne'e, Estadu la. I ohin loron, tempu to'o, Estadu presiza ona rai ne'e para atu loke estrada husi ne'e ba tasi. Ita-boot nia rekening, sira, ba trata Obras Públikas, osan ba Obras Públikas, la. Ohin hasai sasán. Ha'u la iha oráriu atu muda, Obras Públikas hakarak muda oráriu, ne'e Obras Públikas nia problema, o ministru. Ekipa nia servisu ohin tenke normaliza de'it. Ha'u ko'alia hanesan ne'e. Hasai sasán. Tuir planu iha tempu besik, komunidade uma-kain 23 ne'e sei hetan kompensasaun husi governu liuhusi Ministériu Obras Públikas, ho montante ne'ebé la hanesan, tanba haree uma nia medida. Tuir planu fulan oin Ministériu Obras Públikas sei fó kompañia sira hodi loke estrada husi Palásiu Prezidensiál nia oin to'o Ministériu Finansas. Abraão Amaral, GMN.